Un nouveau monde m'attend dehors, magnifique et étrange. Bienvenue à Baguette Records et aujourd'hui on va parler du nouvel album des Alabama Shakes, Sound and Colors, sorti le 21 avril 2015 il me semble, et produit par le label indépendant Rough Trade. Pour résumer, les Alabama Shakes c'est un groupe de hipsters venant donc de l'Alabama qui a mis pas mal de temps et qui a pas mal galéré à se faire connaître sur la scène internationale. Leur premier single à avoir été remarqué, c'était le titre Hold Down de l'album, extrait de l'album Boys and Girls qui était sorti donc en 2012. Et donc on arrive aujourd'hui à ce nouvel album Sound and Colors qui porte plutôt bien son nom. Donc comme pour son prédécesseur, cet album est un album de rock alternatif avec des influences de soul et de jazz très présentes. Et quand vous écoutez l'album, la première chose qui vous vient à l'esprit, c'est la voix de la chanteuse leaduse Brittany Howard qui est très puissante et véhicule d'énormément d'émotions. Surtout par exemple dans les titres Gimme All Your Love ou Don't Wanna Fight qui sont juste, qui de toute façon sont les titres principaux de l'album. Je vous le dis, voilà, dès le début vous avez vu, même pas de suspense ni rien du tout. Voilà. En fait, son chant emprunte à l'exubérance du rock et en même temps à la fragilité de la soul. Et ça donne quelque chose de génialissime. D'ailleurs, Brittany Howard a fait savoir dans une interview qu'elle admirait le doux sifflement de Bon Scott et qu'elle s'en inspirait dans son chant à elle. Et pourtant, quand vous l'entendez, ça fait très soul, mais très rock en même temps. Et justement, quand elle cite des influences comme ça explique des choses. Oui. Mais bon, la voix de la leaduse, c'est pas la seule chose intéressante dans cet album. Son jeu de guitare aussi. Qui, par des riffs bien cousus, comme par exemple les ostinato. Oui, ostinato, ça veut dire riff pour ceux qui se la jouent à mort. Voilà. Des refrains de Gimme All Your Love ou Dune, ou le riff bordélico punk du titre The Greatest. Et aussi, et je pense que c'est le plus intéressant en termes de dynamique dans l'album, tous les riffs plus Alabama vibes que Brittany Howard arrive à nous faire manger en les arrobant de rock'n'roll, comme dans Miss You ou Don't Wanna Fight. En plus, par-ci par-là, vous avez des sonorités électroniques qui replacent cet album dans le contexte actuel et qui participent franchement productivement à certains solos et certains bridges. Je pense notamment à tout le jam, tout le solo bridge du titre Gemini. Après, pour les autres instruments, je sais pas dans quelle mesure les autres membres sont impliqués dans la composition, mais il me semble que de toute façon c'est un travail collectif et ils sont pas vraiment là pour faire de la figuration, hein. Je pense notamment aux lignes de basse qui sont pas mal aussi, sur les mêmes titres de toute façon, Gemini, Don't Wanna Fight et Gimme All Your Love, qui de toute façon sont les 3 meilleurs titres de cet album. Et au niveau de la production, comme de toute façon dans la plupart des albums comme ça qui sont voués à un succès commercial minimum, c'est pas dégueu du tout, surtout qu'on doit le mixage à Sean Everett qui a notamment travaillé sur les derniers albums des Weezer, dont le dernier Everything Will Be Alright in the End. Et ouais, je sais pas pourquoi quand moi je fais du mixage, ça sonne pas comme ça. C'est à voir avec le fait que je sais pas ce que je fais en fait. En gros, si cet album devait être une matière, ce serait un tube chromé avec des reflets multicolores à l'intérieur. Vous me suivez ? Je vous le conseille à 80%. Surtout si vous aimez autant le jazz que le rock ou si vous avez une copine qui ne supporte que le jazz en termes de musique guitarifiée. Ça marche avec. Testez et approuvez. Et si vous avez déjà écouté cet album, n'hésitez pas à me dire ce que vous en pensez dans les commentaires, si vous l'avez aimé, si vous l'avez détesté, et à me proposer des idées d'albums dont vous voulez que je vous parle la prochaine fois. Voilà. Et d'ailleurs, en parlant de prochaine fois, je vous dis à la prochaine.